I waitohu a Ngāti Kahu ki Whangaroa i tā rātou whakataunga tiriti i te rā nei. Kei a Manawa Wright ngā taipitopito o te wā, he aha ngā koe, Manawa? Tuki ai e te Karauna me Ngāti Kahu ki Whangaroa i tēnei kaupapa i te rā nei, ā, e 3000 ngā tāngata ka manaakiha ki raro i tēnei whakatau. Nā, kia hoki pea ngā mahara ki te tau 2007, i tērā wā ko Michael Cullen, ko ia te Minita tiaki i ēnei take Tiriti. Nā, ko te tikanga ka hainatia tērā take i tērā rā, engari nā ngā mahi porotēhi ka rere atu te Minita, ā, kāre tēnei take i whakatauhia. Tau mai ki tēnei rā, he 3,000 e 400 neke atu ngā heketea whenua ka whakahokia ki te iwi kāinga o Ngāti Kahu ki Whangaroa, ko tētahi o ērā pāmu nui ko Stoney Creek ki Te Tai Tokerau. Nā, e ai ki ngā kōrero, he 60 miriona tāra te wāriu o ēnei whenua ka whakahokia atu, he 10 ōrau hoki o te whenua nā Ngāti Kahu ki Whangaroa i ngā wā o mua o te hainatanga o te Tiriti. Manawa, he aha ngā whakaritenga o te whakataunga nei e whakatutuki ana i ngā hiahia ahurea me ngā hiahia paremata o te iwi? Ā, he. Miriona tāra ka whakahokia ki te iwi e Scotty, koinā hei whakatutuki i ērā tikanga ahurea, tikanga pāremata anō hoki. Tū atu ki tērā, he whakahoki anō i te mana huri i ngā ingoa o te rohe rā, mai ngā ingoa o nāianei ki ngā ingoa tūpuna me ngā ingoa Māori o mua. Ka mutu, nā te taratī, mā te taratī o Kahukura Ariki te mana whakaae, te mana tiaki hoki i ēnei rawa mō ngā hapū o tēnei iwi. Tēnā koe Manawa i ēnā whakamārama, kia ora rā.